aja. Orang mau jual sama siapa juga, hah? Eh, kalau kalian indak tahu cara berniaga, hah, jangan ikut campur. Eh, lalu kenapa? Lalu kenapa? Apa-apa? Stop, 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 stop! Bang, kalau mau ribut boleh-boleh aja. Tapi tolong, jangan depan kios gua. Ye, sono, luar sono. Dengar ya, dengar. Las, jangan. Tenang Uhti, sabar. Uhti berdagang saja dengan istiqomah dan khusyuk. Ya insya Allah, cobaan, kesabaran yang Uhti hadapi ini secepatnya berakhir. Tadi gue ngeliat Faruk, Irman sama Gabuk kayak lagi kumpul-kumpul ngomong-ngomong sesuatu. Tuh kan, bener kan Boy? Wah, malah balik gitu mah. Terus yang lo denger ngomong apaan aja tuh bocah kok? Gue denger samar-samar, cuman buat gue aneh aja. Kayak apa gitu yang mau dilakuin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Tumben lu bebas ini. Mau, Bang. Oh iya, ada apa Biba? Oh, enggak. Ini Biba mau beli minuman dingin ada? Oh, ada. Bentar. Kebetulan, Biba, lu ngeliat gua nih ada yang aneh-aneh gak? Kenapa Bu Ani? Kenapa? Bu Ani sempat ada. Hah? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Biba ngapain? Enggak ini paman. Biba habis beli minuman. Ah, ini minuman. Makasih ya Pak. Duluan. Ya. Assalamualaikum. Salam. Salam. Assalamualaikum. Salam Biba. Pak Haji, saya yang bayar Pak Haji. Tumben lu. Sabar Uhti, tenang. Jangan membuat gerakan yang mencurigakan. Assalamualaikum. Salam. Waalaikumsalam. Bah, sini duduk dulu. Paman diserahin tanggung jawab untuk jaga kamu. Berat. Tapi Paman ambil tanggung jawab. Iya paman. Biba ngerti kan? Perempuan itu harus bagaimana? Menjaga kehormatan. Iya. Jadi gak bagus kalau Biba datengin sekumpulan laki-laki. Apalagi mereka bukan mahram kamu. Ya. Maaf paman. Kalau perlu apa-apa, sepenting apapun, tunggu sampai paman datang. Iya paman. Udah, Ambo mau tanya boleh? Iya. Tapi ikut pertanyaannya antara Uda dengan Ambo saja ya. Mau nanya apa? Wah, sekarang. Assalamualaikum Katro. Waalaikumsalam, Pleng. Ya, kenapa? Ah, beta lihat-lihat nih kayaknya anak buahnya Faruk udah mulai bergerak nih Katro. Waduh, yang bener lu bergerak kemana? Iyo Katro, jadi Ale cepat-cepat bergerak, alright? Oh, oke, alright. Boy, saya mah yakin. Tadi teh Habibah mau nyampein sesuatu sama kita teh. Gimana kalau kita tanya lagi aja tuh Habibah yang Kamu yang nanya. Kalau gue yang nanya lu ikhlas. Fokus, fokus. Kita lihat aja mereka mau ngapain. Kalau mereka mau ngajakin perang, kita gulung. Perang. Enak kayaknya yang gulung. Bonus buat gue juga. Gulung. Iya, gulung. Kalau Neneng ceritain semuanya mah bahaya, boleh? Alah kok bahaya. Neng, Neneng. Ong bule tanya baik-baik, tipe laki-laki idaman malah dijawab bahaya. Yang bahaya itu kalau misalnya ada perang, nah, itu bahaya. Oh, Tira. Yanti, nggak usah batin. Bule itu juga punya laki-laki idaman. Tahu ndak? Bule itu yakin suatu saat bule akan bisa mendapatkan laki-laki idaman bule. Sama, boleh sama Neneng. Maksudnya? Ya Neneng juga yakin suatu saat teh Neneng bisa mendapatkan laki-laki idaman Neneng. Teteh jangan tersinggung ya. Neng, Posiki. Neng, kamu naksir nak apoy? Boleh yang bilang ya, bukan Neneng. Udah ambil barang dari Mas Tommy mana yo? Iya. Ada sertifikat halalnya enggak? Udah bang, kasih tahu aja. Halo. Minggir. Pada ngapain di sini? Ah, kamu orang dua mau bikin diri jago di sini. Sudah pernah diajarin sama kakak bos masih bolong-bolong kapok ya? Woi, jangan suzon yo. Hah? Ambo dengan Gapuk, kau hanya menawarkan minyak wangi. Hah? Cuma menawarkan minyak wangi doang, tahu nggak? Apa lu bilang? Calia. Lu udah punya kios, ngapain lu nawar minyak wangi pakai muter segala? Di mana-mana pedagang itu menawarkan minyak wangi buat pengunjungnya di pasar ini, bukan pedagang. Peraturan dari mana tuh? Hah? Bebas-bebas aja, orang mau jual sama siapa juga, hah? Kalau kalian indak tahu cara berniaga, hah? Jangan ikut campur. Lalu kenapa? Apa? Stop! Bang, kalau mau ribut boleh aja. Tapi tolong jangan depan kios gua. Ye, sono, luar sono. Dangga ya, dangga. Las dia macam-macam sini. Bapak, lihat muka-muka ini hafal sekali ya. Kalau doran dua bikin macam-macam di sini, telepon kakak bos Apoy biar digulung. Gulung! Gulung apa kok? Hah? Gulung apa? Kau bikin apa? Karpet, gulung. Ayo, ayo dia. Apa? Lama-lama nih. Apa? Gulung lagi nih. Apa? Ayo, udah sama lagi. Siram tepung nih, Apa kok? Bang. Udah, jangan ribut depan kios gua. Ini, maaf ya udah ya, maaf ya. Mana ini ada sertifikat halalnya? Agak. Maaf ya. Pi, komet Pi, buruan yuk. Tapi, Dibaim. Ya. Salah. Kakak bos, sabar. Kakak bos, beta minta waktu sedikit saja. Beta sama Katro mau lapor. Laporan apaan? Iya bang, tadi kita berdua melihat anak buahnya Faruk keliling pasar bang. Ngapain mereka? Doran dua menawarkan minyak wangi. Maksud lo? Tapi saya curiga bukan itu aja bang. Maksudnya? Terus Doran dua bisik-bisik. Komet. Komet. Satu. Yuk. Bisik-bisik. Iya. Ah, bagus. Antum Antum kayak bukan jebolan pesantren ya. Masuk dan keluar ucapkan salam dong. Assalamualaikum Wan Faruk. Waalaikumsalam. Kasih salam juga dong buat Pak Yusuf. Assalamualaikum Pak Yusuf.